Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile tu, poila Naga manu aru moi khan laga grandfathers khan laga bikha laga, takhan laga pains, etu moi olop kobole mon hoi kena ahi ase. Bishi jaga te moi khan laga grandfathers khan, takhan dukh pai kena ahishe. Hoile bi sob etu kobole napare laga, etu bi hoi jai. Aru sob etu record te nathaka laga, enaka bishi thaki jaishe. Hoile bi kote laga record te thakishe. Moi etu khan laga example olop koi loi kena aji etu kobo. Kile mane Naga manu etu time te educated manu thaka nai. Etu time laga likhi kena thaka bosti alag alag dukh pa laga etu khan bishi napa hoi jaise. Moi khan etia Nagaland te birai kena bosti bosti birai kena jaise hoile, Naga manu laga atrocities face kure laga bishi pabole ase. Hoile bi etu laga napare laga moi khan etu bi pai kena ase. Moi enaka Naga history khan aru Naga manu kinaka kurile bhal hobo, ena laga koi kena bishi bar ahi jaise. Counter bi bishi paise. Aru moi ke support kore bi bishi paise. Moi apuni khan ke bishi thanks etu janai di ase. Moi record te thaka, moi laga poila videos khan, moi laga videos khan, moi etu khan, moi kiman pai kena ase, moi etu khan koi kena ase. Aru bi bishi baki ase. Aru moi khan etu Naga laga dukh pa laga etu khan bhabi kena aha time te sapna nishina ase. Hosa te enaka nahobo nishina moi khan etu bhabibo pare. Hoile bi Naga manu dukh pa laga etu hoile toh sapna nahoi, ekta movie nahoi. Hoile bi hosa para Naga manu dukh pai kena aha laga moi khan etu dikhibo parise. Etu para viewers khan, apuni khan parile moi laga old videos khan, etu khan bi check kurise hoile, apuni khan bishi janibo paribo. Aru Naga manu foreign trip, etu ja time te kinaka dukh pai kena ahishe, ki problem face kuri kena ahishe, etu khan bi moi kunba koi kena ase. Etu khan bi apuni khan check kuri kena hunile etu bi bishi bhal hobo. Aru poila Naga manu kiman bi mon dangor hoina, Naga manu toh ekta nation hobo, morile bi bachile bi, ena kurina ahishe. Moi etu manu khan ke salute kuri ase. Naga manu etia generations khan bishi manu bi etu laga, takhan laga pains, takhan moi khan nimite sacrifice kuri dia, etu khan eku nabuji kena sapna te he bira nishina etia tat bi thaki kena ase. Hoile moi khan etia takhan laga dukh etu bujibole, takhan laga dukh etu bhabibole time hoi ase. Moi khan example ekta duita sabo. Metekhar massacre. Etu laga sa time te etu bi ekdum mon bikha laga ekta ase. Mota khan sob duri kena ekta jaga te thaki kena sob mora dibole thaka. Aru ekta duita bachibo para. Etu bi moi khan tate he dikhibo parise. Naga manu ke toh janwar para bi khushi khushi morai dise. Jinda bi dabai dise. Then hat etu khan join join etu khan bi sob katise. Kineka kurile dukh hoi kena moribo, ena laga kam kuri kena bishi ahise. Aru moi ekta story moi age te bi koi kena ase. Mayang Kokla, tai Uma laga bosti ase. Tai lago te ki kam kuri dise, apuni khan bishi manu bi najanibo. Ekta company tai ke rape kurise. etu moikhan hunibo parise. Ketia etu Kaka D Iralu tai personally face to face taike interview kura time te tai laga history, tai laga story tu ki ase sob taike koi dise. Tai manu logote kobole mon nai. Hoilebi ketia AJ Phizo laga khandan manu tai ahise, etu time te tai ekdom khushi para tai laga story khan kinaka kurina ahise, tai sob koi kene tai likhi kene thaki ase. Apuni khan etu sabole mon ase hoile The Naga Saga, Kaka D Iralu tai likhi na thaka tate pabo. Aro etu Yampham laga massacre tate bi moikhan sabi. Kiman manu dukh pai kena ahise Naga manu. Bishi jaga te eneka kam kurina ahise. Hoilebi record te iman napa laga etu thakise. Etu para moi hodai Naga manu kunba Naga nimite interest thakise hoile, apuni khan bura khan logote hudi kene hosa tu ki ase, etu khan video banai kene aro likhi di kene moi ke dibi hoi kene moi etu request kuri thake. Hoilebi etia tak bi kon bi ena la kam kuri kene moi ke dia laga etu pa nai. Poila Naga manu laga bosti pura julai di kene Naga publics khan, bosti manu khan sal sal jungle te buhi na ahise. Ebar bhabi sabi na. Naga manu khan, younger generations khan, apuni khan ki bhabi ase? Tai khan laga dukh etu pahori hoi jabo naki? Ena ase koile toh moikhan pat hobo naki? Aru poila Naga manu ke target kuri kene ekta non-living things nishina, ekta khuri nishina, etu he hisab kuri kene target kuri kene Naga manu ke morai di kene ahise. Ebar bhabi sabi na. Aru bi ekta laga story, tai laga pet etu kati di kene, tai nijor ke tai laga pet nari khan uthai kene, kiman tak tai polabo pare, tai ke polabole dise. Tai kote giri jabo, tate he muribo hisab te he. Tai laga nijor laga pet nari hat para dhuri kene tai ke polai kene muribole dise. Aru bacha, ama bacha bukhi na thaka, etu khan bi by force kuri kene, time nahoa age para olai kene, bacha bi murise, ama bi murise. Aru ama laga tai bukhi kena thaka time te, tai logote ola loi kene bacha etu gola kati diye. Kisim kisim manu nabikha laga etu khan kam kuri na ahise. Hoilebi etia Naga laga situation sai kena aha time te, etu khan ke sob pahori hoi kena Naga manu etia thaki ase. Etia Naga manu ebar sabi, etia laga situation te ekta manu morai dise hoile, thousands of Nagas processing kure, ban kure, alag alag tarika loi kene kam kuri na ahe. Hoilebi poila Naga manu kiman morai dise, kiman dukh dise, etu bi moikhan bhabibole napare laga, etu khan ke support kuribole napare laga, pahori hoi ja laga moikhan etia thaki ase. Moikhan poila ekta hunise, Naga maiki ekta bahar manu para ekta rape kurise hoine, etu central jail tat bi bangai kene etu manu ulabo parise. Aru poila Naga manu kiman sisters khan, moikhan laga grandmothers khan rape kuri kena ahise. Moikhan etu khan laga dukh pahori hoi jabo naki? Ebar sabi na. Naga manu etia generations khan ebar bhabi sabi na. Aru last time etu parliament te, parliament session loa time te Manipur laga MP Akojan hoina tai ki koise? Tai ki nimite tai fight kurise? Tai ekta nijor laga state ekdum morom kura manu, tai ekdum fight kurise. 200 manu opor murise. 60,000 innocent villagers displaced. Tai khan etia tak bi etu relief camp te thaki ase. Tai ekdum strongly tai fight kurise. Aru tai khan iman murile bi, iman displace hoile bi, iman kotha olai kena fight kuri ase. Aru poila laga Naga manu dukh pa laga etu compare kuribole napare. Tai khan 200 opor murise, eneka claim kuri ase. Naga manu tu thousands of thousands murise toh. Tai khan 60,000 innocent villagers displace hoise. Naga manu tu lakhs of lakhs displace hoine jungle te, relief camp bi nohoi, jungle te janwar khan nishina sal sal buhi kena ahise toh. Kunba bosti tu tin bar char bar julai dise, ena bi koise. Etu para starvation, kha lua nathaki kena muri ja, kha lua thik napai kena etu disease bimar ola laga tate bi bishi muri laga moikhan pai kena ase. Hoile bi Naga manu etia etu khan laga pains laga atrocities ki moikhan face kurise, etu khan ekku najane hoi jaise. Kile mane baba ama khan Naga nation nimite, mon nathia nimite, bacha khan logote etu laga history, etu khan laga story pass kuri dia nai. Etu para moi baba ama khan ke etu moi ekta challenge kuri ase. Naga manu laga true history tai khan ke pass kuri dibi na. Misa misi laga etu khan bishi pass kure. Hoile bi hosa tu ki ase? Etu khan pass na kuri kene bacha khan ke ketia hosa kobo manu khan? Etu khan against kuri na ja laga. Etu la bacha khan hosa najania para etu against kuri kene ja laga. Kile mane baba ama khan tai khan laga mugos etu brainwash kuribo pare. Aru kuri kena aha para etia tak bi hosa toh najani kene Naga manu bishi thaki ase. Moi Naga history koi kena aha laga moi kitab te bi pai kene koise. Aru moi bura khan logote hudi kene moi etu khan bi koise. Kon manu etu weakness thakise, etu khan story koa laga etu khan huni kene moi bishi bar koi kena ahise. Moi nijor laga baba etia tak bi jinda ase. Tai bi Naga manu enaka dukh pa laga tai face kuri kena ahise. Tai bi exile nishina jungle te buhise. Moi laga baba para moi logote koa laga moi etu koi ase. Bosti pura julai dise. Poila tu kher laga bosti ase, ghor ase. Ekta ghor julai dise hoile pura julabo. Etu laga ase. Aru poila Naga manu ke maria laga khushi khushi. Etu bi moi laga dangor baba etia tak bi jinda ase. Tai eku kam nakurile bi misa misi khushi khushi mari dise. Muribo na bachibo, ena hoina uthai kene loi ja laga eneka hi thakise. Innocent villagers khan ke bi khushi khushi mari dia. Eku galti nakura manu khan ke bi khushi khushi kuri kene mari kene ahise. Tai khan kile etu khan ke mari ase? Tai khan toh eku nakure. Hoile bi bosti manu khan toh hoile toh Naga national workers khan ke pali kena thaka nimite, bosti manu khan sob bi mon di kene tai khan ke modot kura nimite, tai khan bi punishment eneka he pa laga bishi pai kena ase. Poila bosti manu khan toh hoile bishi mon di kene national workers khan nimite kam kurina ahise, sacrifice bi kurina ahise. Hoile bi etia laga situation te etu khan kon tai khan nishina kuribo pare? Ebar etu bi bhabi sabi na. Bishi manu bi hosa laga kotha etu olabole bhoi khai jaise. Hoile bi etia laga situation eneka laga time nahoa hoise. Time alag alag thake. Manu junum hoa laga, manu muria laga, manu hanshi laga, manu gandi laga, enaka time alag alag thake. Etu nishina etia ekjun ekjun ke khushi khushi mushi mura bole etu laga time toh over hoise naki, moi etu bhabi ase. Etu para Naga manu etia kiman true story, true history jani ase kiman manu. Apni khan bi etu koi dibi na, koi di kena Naga manu ke hosa toh ki ase etu buji bole dibi na, nahole deri hoi ase naki Naga manu. Moi eneka bhabi kene, moi mon bikhai kene, moi hosa para Naga manu ke morom kuri kene, moi etu koi kene jai thaki ase. Etu para Naga leaders khan ki laga organization te thakibi, civil societies, religious leader, factional leaders, apuni khan ekbar bhabi sabi na, apuni khan laga hath te ase. Ami khan nishina choto manu khan eku kuribole napare laga. Hoile bi apuni khan mon di kene Naga manu future nimite kam kuri kena ahishe hoile apuni khan paribo, pare laga ekta ase. Moi aji toh ete para he moi charibo. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for everybody of Nagas. If you cannot speak your native language, then you lose your identity. The peoples could not know who are you. Etu para etu laga nijor laga kotha etu tu promote kuri kena jai thakibo lage. Thank you all. God bless Nagaland. Good night. Subscribe to my channel for more videos.